Hey bafethu asisenawo ncam ama-weekend amahala na Friday bafethu sesaba ne-arrest nge-22 kaMeyi 2026 apho ke wabanjwa khona uCaptain Makgotlo. Usuka kula macala yena awe-forensic ntontoni ne. Nizamkhumbula ke into yoba ngophi because wa-appeara kuMadlanga Commission. Kwafika uwitness A no-witness B abafike basixelela into yoba bona bafonela ukungena kwabo kuyo yonke lento. Bafonela after kubulewe uAmanswart eFreenaging. Nini ngakudalanga kwakhona i-arrest eyenziwa phi kwiside laseBrimley. Kulapho kwafumaneka ama-cartridges khona wona yonke lonto leyo since kwaya eventually kwalinkwa oKatiso Molefe noPule Town nani kwezi medals ezinezo DJ Somebody yonke lanto leyana. So ithi ke ngokulento yakhona into ethi ziyalinka ezizibhamu ezingathi ukubona ezisebenziswe ngapha nezi bazifumana kwelicala eli. However ke ngoku yena uCaptain Makgotlo lona wabonakala ingathi uyowadlala u5 othile even akwi-report yakhe bokuba khona nje izinto nje ezingaqondakali ncam ukuze ke ngoba ithathele into yoba asike siyofuna i-option number 2 sibheke ngase KZN. Kulapho ke KZN kwagqabhuka ithumba loba lo muntu udlala ngani lona ikhona nje into engaqondakali ncam. Even umcimbi nokwenza nama-report ingathi zikhona nje izinto bekezikhipha esenzela into yoba zingazulinka and xa zingalinganga njalo ezazibhama okanye nama-cartridges lana okanye nama-serial number yonke lonto leyo bebezawuqhuma bebezahamba bengabanjwanga bebezaliwine lo tyala elo. So ngathi ke ngoku ungumuntu ewabonakala edlale indima efana naleyo yena unto uCaptain Makgotlo lona. Captain Makgotlo lo owathi xa efika yena wafika wayithetha ngongathi hayi bokungama-errors nje okanye bokuzi-mistake nje ezithile even nakwi-report yakhe apho ke kwabonakala ingathi izinto ezithile akazilinkanga akazanga suba wayenza intentionally lonto leyo. So nguye ke ngoku lo muntu lo obotshiwe ukuthi ke ngoku ebotshwa nje ubotshwa ukuthi bafethu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi andini sesiyamazi ba unational. Ndilibele futhi ukunibalisela into yoba imani nike naye nyakhumbula uba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi waba nento ethi since nangapha kubanjwe uSotheni nelo thola ngokubulala witness D ekuthiwa nje naye ngumpethe nje from ku-special task force. Niyakhumbula into uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi nje mhleyo arrestwa wayekhona. Ngikhumbula leyo part. So nje nangonje wabe kethethile ke on Friday ethetha ngento banje umcimbi lokwenza ne-organized crime nje uzobe nje o5K kira nje wonke nje South Africa yonke jikelele. So nje ndine asiyazi ba ithini yonke lento yenzeka apha bafethu. Sisesekuyo yonke lento lena bafethu kuthiwa uGeneral Sinona i-upliftiwe i-suspension yakhe uzophindela emsebenzini. Njoba ke phofu wayedle phansi washiya ne-office esithi usabela impilo yakhe nani uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wazibhaqa kumele ahambe ayothethisana nestaff sakhona. Asiyazi nje into yakhona and asiyazi whether alakha ndiyazi nje le chess edlalwa lapha whether nje bafuna ukumsondeza into yoba athi nje xa qala ngathi noko urhuqa isitulo sakhe ofisini babe befika abafana bezomphuthuma okanye ithi lento bayamcleara njani phofu kuyo yonke le information esesivile. Hayi asazi bafethu sithule sibukele ngapha sisalindela ukuva ithi indaba kaGeneral Sibiya ngoba uGeneral Sibiya ngulo iMadlanga Commission ethe nje ayisezuphinde imbize. So ubiza uzala Nkomoni bafethu asazi bafethu ngapha iNPA yona ithi ifuna ukuyo challenge la mcimbi woba kuthwe kuphuma i-warrant of arrest for la prosecutor eyosaba ukuyo attenda la mcimbi lo we-case yawo Brajosi Banyoni i-taxi boss liyaseMpumalanga Plaza amakho Tuesday wakhona ke ne lo ayinini ize i-case yakhona yabe iscracker off. So banenjongo zokuyo challenge lonto leyo and then secondly bafuna ukureinstate la case liyana ke ngoku. So into nje yakhona nje lapho. So when I had a conversation with someone it's not clear whether uzawuba re-arrested na ubona unto uBrajo Plaza abantu bakhona okanye izathi into yakhona because ikhona into ethi xa seyistrike off njalo xa sekaphinde ezo-appear record sekumele into yoba eze nge-invite angasezi as umuntu basitho babeke botshiwe nani seke ngaphandle uzamane nje siza ezo-attendana namagesi singayazi ke okanye uba naleyo bokuyindlela yoba ukubone kudlala u5 nyani into yoba izasifakela amehlo lento uba ngaba ufumana ibhayili phansi kwezijolo ezithile makuyi-strike off inoba xa i-strike off at least uzabe ngaphandle axoxe ngaphandle okanye ithini okanye nyani yenzeke ngendlela yenzeke bafethu asazi sithule sibukile asiyazi ithini indaba yokwenza ne-justice system yethu but nje that's more or less i-update nje endinayo nje apha nalapho ukuchola apho nalapho ngumcimbi onokwenza nezinto ezimane zivela nje apha kuMadlanga Commission. Once sisayilindile hayi sithi kuthiwa umfundisi ulindwa ngeculo siyilinde nje sisiza nayo kakuhle iMadlanga Commission bafethu I can't wait for one sikaJune asisekude.